Oh, hello, welcome back to another video. Tunin No Exit kiti film nomtah khat explain ana bol kit tau hite. A film kipat pat chun rehab center khat hung kimu in, hichea chun drug addicts ho chu round a chun atou khom uvin akihoulim uvin ahi. Hiche pettah chun nurse khat ahung doh in, Darby kiti nu chu ahung kou doh in, min phone a nakihoupi nom e ahung ti. Darby chun phone chu apick tan ahile, anu hi hospital a aum thu ahung kiseipeh e. Anilhah in guhthim in akoma ho phone chu amang in, anaonu Devon kiti nu chu acall tan ahile, anaonu chun akihoupi nom hih hel jeng in, hung jong hung hih in ahin tipeh kit e. Amaho inko kikah chun kitomona khat anei uve ti chu muthei hung hi e. Darby jong jan in hilai kon chun ahung jamdoh in, anu umna lang chu del ding ahin tin, mi gari chu ahin kigu in ahung tan ahi. Hitichun mun khat aphah phah hin ama jong lampam a chun akinga in, alou chu neh ding atin ahile, aneh nom jeh pon, hitichun lung angaito to tan ahile, flashback ahung che in, anu toh anaonu in car sunga lou overdose ache pettah a ahung thokhah chu ahin geldoh e. Hiche pettah chun police khat in acar bang chu, acar kot chu ahin kiuvin, ama jong achom mong dih chelet e. Chuin police pa chun Darby koma chun, hui le go hattah in akitho in, chule buh jong akhe in, lampi jong ablock gam tai. Hijeh a chu nakile ding ham ahilou ahile, themkhat nama che jep ma visitor center a naum ding ham tin adong e. Darby in jong visitor center la chun umpa tange tin hilang chu ahin jon tai. Visitor center agalhun lhun chun mi li ana um uvin, nupa khat toh pasal ni aum uvin, khat chang akihouto pouve. Chuin washroom a chun agache in, anaonu in message ahin thot chu aven ahile, anaonu chun hung hih in tin ahin sei kit e. Chuin a drugs kipoh chu ahin ladoh kit in, neh ding agon ahinla ane kit pon ahi. Chomkhat jouvin hilai muna network aumlou jeh chun pamlang chun apotdoh in, anaonu chu call abol in ahinla network aum pon ahi. Chuin gari sunga chun mi husa ahin ja in, aman jong van sung chu agaven ahile, numei chapang khat hi akihen khat chu ahin mudoh e. Iti anunglang kot ahon got vang chun ahongdoh jou pon, chuphat chun lim ala in, a number plate chu lim ala in, police ho athot in, chule police ho chu acall in ahinla network aumlou jeh chun ahithei deh poi. Chuin aman jong koi pen ahi tidem ti matdohna dinga chun insunga chun thipchet in ahung lut kit tan ahi. Mi jouse chu akihouto sang aumlou jeh chun abonchakei uva chun ginmo thei ngen ahi soh kei uve. Chuin nupa teni chun ahin houpi in, introduce akibol lhon in, ajinu min chu Sandy ahin, ama hi nurse jong ahi. Chule ajipa chu Eddie akiti in, ama hi ex-military khat jong ahi kit e. Chule asamsau pa hi Lars akiti in, chule khat pa hi Ash akiti kit e. Chuin Eddie chun mo um sangin a boring best e, kat lekha kichem ute tin abonchau chun akou khom soh kei e. Hitichun kichep toh kihou toh hoilai lai kona hung u ham ti chu akihou khom soh kei uvin akihoulim uve. Ahinla Darby chun kidnappers chu koi pen hidam ti hetna dinga chu thudoh anei lele ahi. Hitichun Darby chun Lars kiti pa hi kidnapper ahi ti chu ahin hedoh tai. Ajeh chu ama hi Nevada a patna ahin, chule agari number jong chu Nevada a patna mama ahi. Hiche pettah chun Lars chu a game kichepna uva chun ahung nop kit in, ama jong alunghang in car ho chu apaimang in akisen jaja jeng e. Hichea chun gamu thei khat chu Lars kiti pa hi mental problem nei khat chu ahi. Chuin Darby jong washroom lang chun agache kit in, number plate lim alah chu police ho chu athot son kit in, chule police ho chu itia call vangin network umlou jeh chun ahithei chom pon ahi. Chuin aman jong chapangnu chu huhdoh tei ding tin washroom bang themkhat chu aphet hong in guhthim in gari kingahna lang chun agache tan ahi. Alhun lhun chun gari malang kot chu ahong in chapangnu koma chun alut in galhap ding tin ahile akhut a chun medical alert bracelet akibu chu amun ahi. Hijeh chun chapangnu hi lou ngaicha chule adammo lou ne jing ahi ti chu ahin hedoh e. Hitia chapangnu lhap ding ati lai pettah chun Lars kiti pa chu gari sunga chun ahung lut phat in ama jong chapangnu koma chun pon akikhu khum in akisel den e. Lars chu gari sunga chun midang khat achoh jeh chun akihou jeng hon in, chule Darby chun Lars in anunga thil apoh jong chu ahin mu e. Chuin Lars jong hilai kon chun apotdoh kit in, phat anei lhon lou phat chun Darby chun chemcha chu chapangnu chu ape in, gangchel a kahung kile kit ding, kahuhdoh thouthou ding nahi tin adalhah in, ama jong washroom a chun guhthim in agalut kit e. Hitichun Lars jong chu ahung kile kit tan ahile gari koma chun kengnung washroom langa che phei chu amu phat in ama jong hichu ahin jui peh kit tai. Alangkhat a washroom langa chun Ash kiti pa jong chun kot ana kiu kiu jeng e. Chuin Darby in jong gangchel in kot chu aga hong in Ash ahi phat chun gaseipeh ding tin ahile anung langa chun Lars kiti pa jong chu ahung phat in aman jong seipeh man louvin Ash kiti pa chu achom in akikolpi jeng e. Lars in jong aumchan hun chu lungdong tah in ave goh goh jeng in chomkhat jouvin adalha paipai e. Lars apotdoh doh chun Darby in jong Ash koma chun aseipeh in, Lars in chapang khat ahin man in aven a hon akoi e tin aseipeh e. Chule Lars chun pistol khat jong akipoh e tin ahi. Chuin Ash in jong toolbox a kon chun thihkil kapna chu ahin ladoh in plan ahin sem lhon e. Ash chun aseipeh in, napotdoh tengle Lars nakijuidoh sah paipai ding, kin khat teni chu kahin seipeh ding, hichepa chu imatdoh diu ahi tin asei e. Hitichun akihouna lhon ma bang chun Darby jong pam langa chun apotdoh paipai in ahile Lars chun anung chu ahin juidoh e. Darby jong gari sunga chun agalut in chapangnu chu agalham tan ahile chapangnu chun kap pumpum in, eimanna chu mi khat ahipoi, mi ni ahi tin ahin seipeh e. Chuin Darby in jong pam lang chu agaven ahile Ash toh Lars chu akihoutoh chet chu amu lhon in, chule Ash toh Lars chun Darby gei thadoh ding ati lhon e. Chuin Ash chun meipum chu ahin kilah in, nail gun chu Lars apen, van lang chu ahin jon lhon in, agahongdoh lhon tan ahile chapangnu sehseh chu ana um in, Darby vang chu guhthim in ana potdoh kit in washroom lang chun ana lut kit tai. Chuin Ash toh Lars jong chu gangjel in building sunga chun alut in washroom lang chun agache tan ahile nungahnu hung lhaidoh pettah chu amu in, Ash chun pistol a chun adoi in nungahnu chu ahin man e. Chuin Ash chun aphone ho chu alahpeh in police ho thil athot ho chu abonchan aban delete peh soh kei e. Alangkhat a room a chun Ed kitipa chun thil umchan dan chu aven in le thil khat vang hi aboi me ti chu ahin het phat in asangkhol chu akilah in pam langa chun agavah lele e. Washroom langa chun Ash chun Darby chu thudoh jat jat anei in a inkote abonchaken mi jouse chu adong soh kei e. Chapangnu amin Jay kitinu hi mihao tah ahi jeh a chu kidnap abol lhon a apa koma hi sum athum lhon ahi. Chuin Ash chun Darby chu that ding atin pistol a chun adoi e. Pam langa van sunga chun Jay kitinu chapangnu jong chun akihenna ho chu chemcha chun ol ol in ahin ki-at tan e. Chule Ed jong chu pam langa chun agavah lele in thil ho chu agave lele e. Chomkhat jouvin van chu aginmo jeh chun aman jong van kot chu agahong in ahile, thipchan a um jeh chun chapangnu jong chu akicha in thipchan in aum in a-uh pohpoi. Chule a van kot jong chu akikhah chah kheh jengin ahongdoh jou poi. Alangkhat a Ash chun Darby akaplih got pettah chun Sandy chun washroom kot chu ahin hong in ahile amani jong chun ahetdoh nalou ding chun akikolto lhon e. Chuin Sandy chun, naphat phat lhon nam, Darby chu kakihoupi nom e phat chomkhat tin ahin sei e. Chuphat chun Ash in jong Darby chu akolchah khen ahin seidoh a le nabonchakei uva khatcha kihing hoilou ding katha soh kei ding nahiuve tin ahin dalhah e. Chuin Sandy chun Darby chu adong in, ipi ti ham phaten hin seiyin kei koma tin adong tan ahile, Darby chun alepna ana in imacha atipoi e tin ahi. Chuphat chun common room lang chun ahin puidoh in hitichun atoukhom kit tauve. Hitia atoukhom lai pettah u chun pam langa chun chapangnu chu kot ahin hong in ahung vahdoh in ahi. Hiche chu Darby toh Ash toh Lars chun amu soh kei uve, ahinlah khat teni chun amu lhon poi. Chuin Lars chu pam langa chun chapangnu mantup dingin apotdoh in ahi. Ahinlah Sandy toh Ed vang chun imacha ahepha lhon poi. Chuin Darby jong chu adingdoh kit in washroom lang chun agache phei kit e. Ash jong chu akipatdoh kit in Darby nung chu ajui tan ahile Darby chu washroom a chun akisel in Ash ahung lut lut chun mol khat la chun vo tin avon ahi. Ahinlah chomkhat jouvin Ash ahung kile thuh kit in Darby chu vo tin ahin vo kit in akhen lhu paipai e. Hitia Ash chun Darby chu melih paipai ding ati laitah chun Lars chu ahung lut in chapangnu Jay chu kamu tapoi tin ahung seipeh e. Ash jong chu alungkham lheh jengin chuin Darby chu that pai talouvin chapangnu hol a iche diu ahi tin ahing hoi e. Chuin Darby in jong khat teni gari chabi chu ala in buh bang lah chun apai mangin khat teni nungnung chu ajui tai. Khat teni chun Darby chu amasatsah lhon in torchlight akhosah lhon in chapangnu keng nung chu ajui uve. Chomkhat jouvin Darby in jong a torchlight chu amani chu ahin khoi in ama jong lamlhang a chun ajam lhan akilih lha jenge. Chuin khat tenin jong Darby chu pistol a chun akap lhon in ahi. Ahinlah akap kap vang akap lhon poi. Alangkhat a khat tenin jong pistol gin ajah jah chun Ed chu ahung kipatdoh in a jacket chu ahin kia kit in pam lang chun ahung doh e. Darby jong chu lamlhang lang chun akilih lha peh jengin chomkhat jouvin songpang lah chun akisel lele e. Chule Ash toh Lars chun anung chu ahin jui peh lhon in ahinlah vangphatpi in amandoh lhon poi. Ed in jong pam lang agavet lele na chun chapangnu buh bang lah a kijam den chu amu phat in aman jong chapangnu chu ahin pom in insunga chun ahin pom lut e. Chuin Sandy toh Ed chun chapangnu chu akhut a kibu chu amu phat in lou ngaicha ahi ti chu ahin hedoh lhon e. Chomkhat jouvin Darby jong chu hilai mun a chun ahung jam lut kit in khat teni nupa koma chun athilto jouse le thil umchan jouse chu abonchan aseipeh soh kei tai. Chuin Ash toh Lars jong chu leitol lah a chu ahung gei paipai lhon in ahung kisen lhon in chapangnu chu neipeuvin koimacha imacha kalo lou ding tin ahin sam jah jah jeng lhon e. Hitichun Ed lamkaina a chun kot ho chu khat teni hung lut thei nalou dinga chun chair ho chu alauvin ahuhchah kheh jeng uve. Khat tenin jong ahet phat chun ahin nai cheh cheh jeng uvin ahi. Chuin Ed in jong upai hetlou phat chun nahung nai hon a le nalhoh pah jeh a kahin kap ding ahi tin asei tan ahile khat teni jong chu akicha lhonin pam lang a chun akisel den kit lhon. Ahinla atahtah chun Ed chun meipum jong anei kit pon ahi. Chuin khat tenin jong upai hetlou phat chun ahin galsap kit lhonin chapangnu chun lou angaichat ahi, lou aphat cha kipeh lou ahile thina thei ato thei ahi tin ahin sei kit e. Chuin Sandy in jong ajipa koma chun khat teni thusei khu adih e, chapangnu hi lou ngaicha ahi, pedoh tate tin ahin sei e. Ahinla Ed toh Darby vang chu anom lhon poi. Darby chun Ed koma chun gari chabi anei lhon tapoi, amani koma aumpoi tia aseipeh phat chun Ed in jong gari chabi toh lou kilheh diu ahi, lou chu hin lan tin ahin sei kit e. Alangkhat a insunga chun Sandy chun khat teni koma chun chapangnu hi adammo behseh tai, pedoh taute tin asei sei kit jenge. Ahinla ajipa toh Darby vang chu anom mong mong lhon pon, chapangnu hi amani a kona huhdoh ding chu agel lhon e. Hitichun khat teni jong chu pam langa konin a-eu eu jeng lhonin akihouto mo kheh jeng uve. Ed in jong gari chabi nanei lhon poi, keiho koma aume, hijeh chun na gari chabi kapeh diu ahin, lou chu nahin choi ding ahi tin asei kit e. Chuin khat teni jong gari a chun agache lhonin, lou hin choi louvin, thao ahin choi lhonin, in pang ho chu ol in ahin chap pan lhonin, hallhah ding ati lhon e. Ed chun gari chabi ho chu Darby chu sel dingin ape. Ajeh chu gari chabi umlou ahile koimacha potdoh theilou ding, tha jong atha lou diu ahi ti chu ahet ahi. Hitichun khat teni jong chu ol ol in ahung kisel toh, anai toh ahin kop pehpeh lhonin, ahung nai lhonin in chu hallhah ding chu ahin gong lhon e. Hiche pettah chun chapangnu a imunu jong chu ahung khangin Sandy chu ahin kouvin ahi. Hichea chun Sandy toh chapangnu hi ana kihesa ahi ti chu hetdoh thei khat ahung hi e. Hitichun achesa ho chu ahung kivetsah in, Sandy hi Jay te in a chu maid na natonga pang ji ahi. Chule Jay kidnap ahung bol pettah a chu Sandy jong aumin ahinla imacha alo poi. Hiche lampi hi Sandy hin aboncha keiya agontoh soh keiya, Ash toh Lars akouva kidnap abolsah ahi. Hitichun Sandy toh Ash toh Lars chu apangkhom uve ti chu ajipa chun ahin hetdoh phat in Sandy jong chun khat teni chu akouvin, kajipa in meipum aneipoi, ajou jou asei, hung lut lhonin tin asei e. Chule Sandy chun a spray chu aladoh in Darby mit a chun akaplut peh kit in ahi. Chujou chun Ash toh Lars jong chun meipum ahin kichoi lhonin ahung lut lhonin, lou chu Sandy chu apen chapangnu chu akapsah kit in ahi. Chujouvin Ash toh Lars jong chu ahung kinel lo jeng lhonin chapangnu hi a inkote koma thah lou ding jong ahin sei kit lhon e. Chuin Sandy jong chu akicha behseh in ahipoi, chapangnu hi kipui lhonin nang che jeng lhon tan tin asei e. Ahinla ajipa vang chu anom pon ahi. Chuin Sandy chun chabi ho chu Darby in akoi e tin asei tan ahile, Ed chu alunghang jah jengin, chuin Ash chun Ed chu achalpang tah chu akapeh in athatdoh paipai tai. Hitia Ash chun Sandy jipa amu akaplih jeng chu Sandy jong chu alunghang behseh in a spray chu ahin ladoh kit in ahung kile thu in khatpa chu amit tah chu spray chun akappeh kit in ahile, Ash chun Sandy jong chu a-oipoh tah chu ahin kappeh kit in ahi. Chuin Darby chun spray agalah got ahet phat chun Ash jong alhaijel kit in Darby chu vot in avo kit in ahi. Chuin Sandy jong chu ani thi naipon ahung thodoh doh chun ache phei kit in Ash chun Sandy lu tah chu akappeh kit in athatdoh paipai kit tai. Chujou chun Ash chun Darby chu ahin kai phei in banga chun akhut tah chu thingkil in akilbeh peh in khatnu jong chu achat thei tapoi. Chujouvin Lars akisuhkhah jeh chun amit ho jen le dinga chun washroom a chun apui le apui lut in ahi. Darby jong chu akhut chu bang toh akikilbeh phat chun achat thei tapon, sadoh ding jong chu ahahsa lheh jenge. Ash chun Lars washroom langa amai phet dinga apui kah chun aman jong akoma sehcha chu alagon ahile alapha mong mong poi. Washroom a chun Lars chu apeng jah jah jengin, Ash chun Lars chu amai aphetpi in aboipi in ahi. Alangkhat a chun chapangnu jong chu ahung khangin, sehcha chu ala in, Darby chu ahung pen ahi. Darby in jong kaldoh ding atin ahile khat teni ahung phat chun anung langa chun akisel den e. Ash chun Darby phone a message hung chu amu phat in ahin la in aga ven ahile anu thi thu chu ahung kisei phat in aseipeh e. Chujouvin message hung paipai kit in police ho ana send na chu reply ahungin police ho naumna muna ahung kisol e ti thu chu ahung kisei kit e. Ash toh Lars jong chu alung akham lheh jeng lhonin, chuin chapangnu chu akaidoh in Darby koma chun, gari chabi umna nasei lou ahile, thihkila hi chapangnu khut hi tol toh kakilbeh ding ahi tin adoi tan ahi. Chuin Darby in jong ahin seidoh in, na gari chabi hon chu washroom lang buh bang la hon kapai e tin asei e. Chuin Aya jong chu ahol dingin akisa in, meipum chu aloipa chu ape in, iham tia chiteni hi ahung chalo popo le nakap ding, kei chabi hol a kapotdoh thei tin adalha tai. Ahinla Darby chun Lars chun itin ama jongle chapangnu akap lou ding chu ahet jeh chun chapangnu koma chun che nang, light hu switch off gabol in tin asol in ahi. Lars chun chapangnu koma che hih in tin asei thoi in ahinla akap vang akap poi. Darby in jong a drugs kipoh chu ahin ladoh in akhut langkhat a chun hong theilou sasa in ahong in gangchel in aga nen ahi. Chapangnu jong chu switch box kom alhun lhun chun light ho chu ahin ban tha tan ahile, kho amu thei tapouvin ahi. Hiche kah chun Darby in jong sehcha chu ahin ladoh in akhut a thingkil kikil chu ahin kikaldoh e. Chuin Lars jong akipatdoh in light chu aga thah vah in ahung kihei tan ahile, amasanga chun Darby chu ana um in sehcha in alu tah chu akhetpeh in ameipum chu alahpeh e. Hiche pettah chun Aya jong chu ahung lhailut in thihkil kapna chun ahin doi in gangchel in kaloipa lhan atin ahi. Ahinla Darby chun meipum a chun aloipa chu ana doi e. Hitia Aya chun nail gun a ahin doidoi phat chun chapangnu chun aga jep in ahile, ahin kimehpil in thihkil chu ahung leng jel in aloipa chalpang a chun akiphut chet jeng e. Aya in jong seiding ahe tapon, a nail gun chu ahin dalha in aloipa umna lang chu ahin jon jel jeng e. Chuin Darby chun chapangnu chu ahin puidoh in hilai kon chun ahung potdoh hon in Darby car chun alut hon in jamdoh ding ati hon e. Lars jong chu athip chet jeng in anat lam jong ahepoi. Aloipa chun ahin puidoh in ahile athal thal in akichom in achalpang a chun achu in athihkil chu akitah lhum be in apet pet in akijam kang pai pai jeng tai. Chuin Aya in jong nail gun chu ahin kilahdoh kit in pam lang chun ahung lhaidoh jel in Darby toh chapangnu jamna gari chu achuti kap jeng tan ahile akang akap kehpeh in Darby jong chun ahejang thei tapon post khat chu atat hon in accident hon in athimil jeng hon e. Chuin Aya in jong mei khat ala in in chu ahin ban hal lhah soh kei e. Chujouvin Darby umna lang car lang chu ahin jon in ahile hiche pettah chun police pa chu ahung lhung chen in police pa chun Aya koma chun lut hih in potdoh in tin ahin sei in pistol a chun ahin doi e. Asung langa chun Darby jong chun kho ahin he in a pistol toh screwdriver chu ahin kichoidoh in ahung doh in Aya chu akap lhun ahi. Chuin police pan jong ameipum ahin kilahdoh in mi kapnu Darby chu oipoh tah chu ahin kappeh in ahi. Chuin khatnu jong chu tol a chun akijam den e. Ahin vang thi vang athi naipoi. Aya in jong Darby pistol chu ahin kilah kit in police pa chu akap lih kit in Darby jong chu kap lih ding tin adoi in akap in ahile achang abei tan ahi. Chuin police pa koma chun aga che in nail gun a chun aga kap chen deh in a pistol chu ahin kile choi kit in Darby chu kap lih ding tin ahile Darby chun a screwdriver chu ahin ladoh in Aya alol chang tah chu asutpeh in ahile khat pa jong chu apao thei tapon hiti chun athi pai pai jeng e. Chuin Darby jong police pa thilong koma chun akithol phei kit in police ho chu aga kou be kit in ama jong hitichun akijam den tai. Hitichun a scene hung kikhel in Darby jong chu rehab center a chun ana um kit tai. Chule thilsoh jouse chu lhakhat lang ana che tan ahi. Chule ama hi chapangnu Jay toh chun akihoumat jing e ti jong chu hetthei khat hung hi. Nurse pa chun Darby koma chun mi khat in nakimupi nom e tin ahung puidoh in ahi. Darby jong chu aga che in aga lut tan ahile koima dang ahipon anaonu Devon chu ana hi. Anaonu jong chun kipah tah in ahin ven hitichun anui khom lhon in a film jong hung kichai pai pai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin vet jeh un kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.